Santos ya ngaram ed sikayon amin, guys. Dia tayod labas natan. Kailay betel diad Korea natan, guys. So, man-vlog tayo natan ta anggapo lay budget tayo. Kung labat ya, walay onarom, oh. Simba natan, guys. Dia tayod labas. Manakar-akar tayo. So, winter dia manaya ed Korea natan. Okay la, man-vlog ak ya Pangasinan so salitak. Maong la ya ta nasasawak la man-Korea. Nia so bilay dia. Ambetel. Tulay. Ay, liwak, inyiyelo la ni. San nagay lay dagem ni. Dakel met dia so taga Pangasinan ya walad Korea. Laan tayo tanay, guys. Manakar-akar tayo tan park. Ibanyok ga. Diad Korea manaya, bawal kan ombeltang ya basta-basta. Maigpit ira dia, walay CCTV. Katon dapat, tugan amin so gawaen mo dia. Ta naerel ka, mamulta ka. Ni, wala lamet so balon palagey da ko ya taytay ed saya ni. Tan so konkreto da dia, solid. Magano, ta ilipat ko yung sakey a limak, ta agay lay betel. Nalabat, manakar tayo, ta manengneng tayo na saliw. Manengneng tayo na saliw diay. Singa ken, nayiyelo. So, nia so itsura diad Korea, guys. Manenengneng yo yay dadalanan ko. Singa no walad ken met labat, baley mi ya malasig. Nia, dakel so akaparking diad gilig-gilig. Kaya aliwan normal dia, may weather. Kaya lay betel. Agko naanosan ya talaga ya umbenan yay cellphone ko ya akatagey. Kaya lay betel ya talaga. Kaya ak nayiyelo, guys. Nia, manakar-akar ti labat dia. Ta tambay kasi tayo diad Korea eh. Dating OFW sa Pilipinas.